Now let's talk about the Wesleyan Arminian distinctive on original sin. Ahora vamos a hablar sobre la perspectiva wesleyana armenia sobre el pecado original. We believe that Adam's sin has resulted in the rest of humankind inheriting a propensity to sin, commonly referred to as having a sin nature. Nosotros creemos que el pecado de Adán ha resultado en que el resto de la humanidad hereda una propensión al pecado, comúnmente llamada naturaleza pecaminosa. This sin nature causes us to sin in the same way that a cat's nature causes it to meow. It just comes naturally. Esta naturaleza pecadora nos hace pecar de la misma manera que la naturaleza de un gato lo hace maullido, viene de forma natural. According to this view, humankind cannot stop sinning on its own. Según esta visión, el hombre no puede dejar de pecar solo. We can't stop sinning, Nosotros no podemos dejar de pecar. which is why God gives universal grace to all to enable us to stop. Es por eso que Dios otorga una gracia universal a todos nosotros para que podamos detenernos. We call this grace prevenient grace. Detenernos, perdón. Y llamamos esta gracia la gracia preveniente. That means it's grace that goes before, Esto significa que es la gracia que procede antes de that nosotros, prepares the way, delante de nosotros, para preparar el camino or makes it possible. o para hacerlo posible. So, for grace to have its work in our lives, Entonces, para que la gracia pueda trabajar o obrar en nuestras vidas, to redeem us from sin, para redimirnos de nuestros pecados, requires that God gives us that grace before we can change who we are. requiere que Dios nos da esta gracia antes de que podamos cambiar quiénes somos. Now, let me explain something. Déjeme explicar algo, por favor. Original sin El pecado original does not mean that you're going to be held accountable for Adam's sin. no significa que usted va a rendir cuentas para el pecado de Adán. For while you inherited the nature of sin, Por mientras usted heredó la naturaleza de pecado, you're accountable for your own sin. usted es responsable para su propio pecado. So you're not accountable for all the sins of all humankind. Usted no es responsable para todo pecado de toda la humanidad. You're accountable for your own sin. Usted es responsable para su propio pecado.